Pinalagan pamunuan ng Eastern Samar Electric Cooperative. Iniing katapos nira ideklarar hinmadigon nga diri hirama bayad and question nga line loss and congestion cost kon LLCC nga maabutin 54 milyones pesos nga igimpapasukot ang mga konsumidor han Independent Electricity Market Operator of the Philippines kon IMAP yan nga bulan hiton Hulyo. Sumalakan ni sa Melcom Manager Attorney Jose Michael Edwin Amancio diri sa dang mabarakan mga konsumidor tungod kay diri igpapasakop habilhan kuryente anging kakangirhatan nga 4 pesos kada kilowatt hour nga uminto. Kay pulong niya kung pasagdan ini, pwede magsobra 18 pesos kada kilowatt hour ang presyohan kuryente sa probinsya nga gintawag niya nga sobra na ngan diri makatadungan. Ginquestionhan manager ang papilhan IMAP nga sumala pahaiya amula ang taga-traffic han wholesale electricity spot market kun WESM ngan waray man ngani transmission lines kung ikukumparahan National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP. Gindigana ni General Manager Amancio nga dako ang magiging danyo sa lokal nga ekonomihan Eastern Samar kung diri ini aatuhan. Pwede magsara aton mga tindahan, mga hotel nga magreresultahin krisis kung diin may ada kuryente iton mga panimalay pero waray naman kakaunan ang pamilya tungod kahingangan to nala nga tanan habayad ang kuryente. Agud mapudngan ini, nakikipagsumpayan na ni Sumelco kan the House Minority Leader o 4-piece Party List Representative Marcelino Nunoy Libanan, Congressman Christopher Shin Gonzales, ngan Governor Ralph Vincent Ivardoni para maghimohin mga resolusyon ngan petisyon nga ipapahamtang ha Energy Regulatory Commission kon ERC. Dugang pahini aawhagan gihapon han kooperatiba ang mga konsumidor nga magpirmay na resolusyon pagtipa didaan pagdudumaraon nga annual General Membership Assembly kun AGMA ha maabot nga bulan han Agosto. Ginkikitaan nga solusyon han kooperatiba habot nga nagtitika mahal nga presyohan kuryente aman pagdevelop hinduga nga mga local renewable energy sources sugad han amanhuray mini hydropower plant habungtuan lawaan ngan Taft Hydro. Hapag kaya na may ada ongoing na 2.5 megawatt ng 2 megawatt na solar power project sa bungtuhan Giwan nga ginlalauman magiging operational sunod nga tuig. Pati aton plano nga hydropower plant hipapad ng solar power habungtuhan Artiche para mapakusog ang serbisyo han kuryente. Magiging dako gihapon nga bulig aton igpapatuman nga 69 kV kinapundan Giwan subtransmission line project iton gobyerno nasyonal ngan sugad man aton pag-construct kan isa Melco Giwan substation para ma-improve aton serbisyo enerhiya habugos ni Eastern Samar. Para Habagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.